أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum. Binta Dabo, die hard of UDP. Groupo 100%, ŋa moo bee kontoŋ, m be ali tentu la baake, m be moo bee jayi la. Ok, hani bii yaamaroo lem, ɲiŋ doo mu part 2 le ti. Yaamaroo lem de. United Democratic Party. N na yaamaroo, a maŋ ke Konte la hakkiloo warata ali bee ti de. Bari m bee si ke hakkili tuulaa baa, baa, baa ti. Parce que nte Binta Dabo, nte kawandita le. N seyitaŋ kawandita. 2016 electionoo ka taa 2017 to 2018. Feŋ wo feŋ be ɲiŋ Gambia kono jaŋ, ite mu United Democratic Party diŋo ti, i maŋ kawandi, i maŋ kawandi, wallahi i te kawandi la koteke. Baawo 2016 electionoo, ntolu faŋo le ye Adama Barrow sindi n na karte kesoo la. N naata Adama Barrow je, a naata janfaa londi n na kafoo kono. Kafoo diŋolu, doolu sonta, doolu maŋ soŋ. Mennu maŋ soŋ, wolu ye semboo dii Adama la. Niŋ a be n kiŋ na, a be n fee la. Mennu bota kuwo kalamuta, niŋ wolu diyaamuta, ɲiŋ doolu be a fo la a maŋ soto. Adama ye feeroo ke teŋ ne, Adama Barrow ye feeroo ke teŋ ne, wo moolu ye n batandi, ye n toorandi, a maŋ soto. A maŋ soto, a maŋ soto, fo Adama ye suloo duŋ, biriŋ a pareeta, a be meŋ ke la a ye a ke. Bii a ye muŋ ne duŋ United Democratic Party la? Nimisoo. Wo le ye a tinna, ntolu doolu n kawandita, anduŋ n kununta a kono baake, n fahamuta a kono baake, niŋ mennu be looriŋ, mennu ye a loŋ ko i ka diyaamu, i fanaŋ ka kuwo doolu je. I ye a loŋ hadamadiŋo, i si a kanu ɲaa wo ɲaa, haa, moo kana laa hadamadiŋo la baake de. Because ntolu bee mu joŋo le ti de. N ko, hani baa kiliŋ, faa kiliŋ ɲoo, kana trust a la baake a ye tambi. I diŋo meŋ faŋo ye a wuluu, kana trust baake a la a ye tambi. Niŋ i trust baata a la jamaa jamaa, niŋ i maŋ i ke kuu, i kana lafi la bula la nimisoolu kono a la kuwo to. Wo le ye a tinna a beteyaata, hani i se moo kanu, a la i monitoo, i se moo kanu, i ye tooɲaa fo a ye. Lamini Kante, i la kumoo beteyaata baake, i la kumoo hasayaata. I ye a loŋ, diaspora, diaspora, i ye yaamaroo meŋ fo diaspora la karoo la, a kummaayaata baake, baake, baake. Wo kamma la, n ko n se finti naŋ. Hani bii n fanaŋ si naŋ n na yaamarindiŋo fayi jee de. Baawo diaspora, itolu le ka ntolu samba. Anduŋ diaspora, i ye a fo ɲaameŋ moo te wolu saŋ na yuroo la, moo te wolu saŋ na kodoo la. Bari United Democratic Party, 2016 ka taa 2017, 2018, ŋunuŋunoo keta jaŋ ne, kirimbaasoo keta, moo doolu maŋ soŋ. Biriŋ a ko faw, jamaa kaabaata de, minnu ye a loŋ ko ali maŋ soŋ. Bari nte wo maŋ kaabaa de. N maŋ kaabaa de, because ŋa a loŋ ne, n kalamutata le, n taata loo janfaa dinkoo ɲiŋ. Ŋa a je le, n seedeyaata a la. So biriŋ n seedeyaata a la, moo maŋ naa nte moonoo noo koteke. Yoo, woto, wo diasporankoolu, 2021 electionoo fanaŋ, ali ye a je a keta ɲaameŋ. Ɲiŋ 2021 electionoo, fondinkee doolu bi jaŋ, wolu lelu ye n feelindi, niŋ n be tooɲaa fo la. Parce que moo jamaa le ye i la miiroo sama naŋ, ye i la fahaamoolu sama naŋ. Jamaa baa, i ko ali ye ko, ali ali la vote kanta, ali ye a ke ali niijuloo ti. Ali ali la karteelu kanta, karte fayilaalu wolu ye a kata le de. United Democratic Party diŋolu, n be ali tentu la, n be ali jayi la, United Democratic Party diŋo fintita la a ɲaama, i taata karte fayi. Bari atolu mennu ye ali faŋ ke ko United Democratic Party be marariŋ atolu le buloo kono, ali jamaa baa, atolu le ye a tinna moolu feelita. Because moolu ka yaamaroolu dii ali la le, i ka kuwolu fo ali ye, ali buka soŋ moo la. Moo bee ye a faŋ ke United Democratic Party, meŋ wo meŋ ye a loŋ ko i nakita Pa Bi la, wolu bee ye i faŋ ke niŋ i ɲaa be Pa Bi la, i ye i faŋ ke dookuulaa ti. a ye a tara i maŋ tara dookuwo ke kaŋ United Democratic Party. I doolu bi jee, teeri kafoo, i ye wo le loo. Doolu bi jee, wolu la moolu faŋo maŋ a loŋ faŋ ko i ka kuwolu ke ɲaameŋ. Doolu taata i la kafoolu kono, meŋ wo merendi i ye teeri maadiŋ samba naŋ, wo i ye i la baadiŋ samba naŋ, i ko wolu ye ke polling agentoolu ti. Wolu jamaa baa bi jee, wolu maŋ strong. Wolu jamaa baa bi jee, wolu nene maŋ a loŋ muŋ ne faŋ mu United Democratic Party ti, n ko i buka taa meeting to, i maŋ any experience soto. Doolu bi jee, wolu la atayaa soŋolu, a ka koleyaa i buloo kono. Muŋ na niŋ i ye wo samba polling agentiyaa la, i ye kodoo tandi wo la, a te a la kartee saŋ na. A be a saŋ na le de. Woto nte be yaamaroo meŋ fo la United Democratic Party ye, suntuŋ na diasporankoolu, ali ye a kata, ali ka a kata, ali ka kata kotulaa kaŋ. Bari ali naa, ali ye naŋ maakoyi Gambia de. Jamaa baa, ali delegate, ali ye bo naŋ diaspora, ali ye naa ke n na polling agentoolu ti jaŋ. Wallahi, nte be wo le daani la n niŋ UDP diŋolu. N ko, United Democratic Party, Binta Dabo, die hard of UDP, maŋ ke polling agent ti de. Bari kuwo kurundiŋ kartee fayi luŋo, Binta Dabo kawandita le, ŋa kuu jamaa le je n ɲaa la de. Yaara faŋ, yaara faŋ, misonoo le be doolu buloolu kono. N maŋ misonoolu mennu kalaŋo loŋ. Doolu faŋo bi jee, i be a fo la biriŋ kartee fayita moolu nii la wo nii kuyaa baa, ali ŋa soŋ ali ke teŋ. Doolu be a fo la ali ŋa ke teŋ, ali kana taa jana. Yaara faŋ, yaara faŋ, misonoolu le be wolu buloo kono. So that mission, it will never complete in UDP. Wo le ye a tinna jamaalu be wuuri la, fondinkee wo fondinkee, fondinkee, fondinkee. Atolu ɲiŋ fondinkee jamaa baa bi jee, atolu le ye moolu tiɲaa, atolu le ye moolu toora, atolu le ye diaspora la dookuwo ke zero ti, atolu le ye UDP diŋolu mennu kafuta ɲoo ma, i ye karteelu fayi, ali ye i la karteelu taa, ali ye i kuheke, because ali maŋ secure. N ko, dulaa doolu bi jee wolu, hani polling agentoolu maŋ soto woto. I maŋ jari ŋa naa wolu fo jaŋ ne, dulaa doolu bi jee. Wo mu ntolu faŋolu la moolu mennu bi jaŋ, i la mistakeoo le mu. Dulaa doolu bi jee, ɲiŋ saatoolu mennu be ɲiŋ hotoo kono, i maŋ kata kuulu ke meŋ ye a loŋ ko n na agentoolu si tara woto. Bari United Democratic Party, wolu ye a kata le, i ye kata kutulaa kaŋ. Woto m be yaamaroo la, ali ŋa ɲoo so yaama hakkiloo la. Diaspora, ali naa, ali ye naŋ maakoyi de. Inshallah, niŋ ali niyo ye siyaama, Gambia diŋolu le bi taa ke la polling agentiyaa ti, wolu le be i niyo laa la, i sacrifice, i ye bo, i te i la bankoo, i taa loo polling agentiyaa la jee. Haa. Gambia diŋolu, wolu le faŋo be bo la Europe, diaspora, i taa ke polling agentoo ti. I niyo ye a niŋ i la kartee laa. Haa. Wo doroŋ ne mu de. Gambia diŋolu, wolu le faŋo bi taa ke la polling agentoo ti. Bari ka Gambia, mennu be siiriŋ Gambia bankoo kaŋ, koleyaa niŋ bataa niŋ tooroo be laariŋ, ka i taa kodindiŋ bondi yaa. Bari wo doroŋ ne be jee. I maŋ a je i la campaign fenke ɲiŋ, musu niŋo ɲiŋ tondi, Maimuna Balde niŋ fenke be maani bootoolu le samba aniŋ fariɲi fo keke munku bootoolu le. I maŋ a je, i be wo siifaa la doroŋ. I be teŋ. Ka ali toora, Adama te ke kala Gambia, ali be dahaa la miŋ baa, a te ke la noo sadaa dandaa. No. Ali te kayira soto la. Adama maŋ lafi wo la de. Ka a fo ka ali mara, ali ye kayira soto ko alhamdulillah, tooroo doroŋ. Puru ɲiŋ kamma ali kara ali ka ŋiri yalla, a si meeɲoo je ɲaama doroŋ ne mu de. Mo sirata ti doroŋ. Haa. Bari moo meŋ be fayiriŋo saa meŋ paconkoo wuloo kono. Wo nene maŋ benne kini kalere baa faŋo jaa ɲaa la faŋo sunkalaŋ baa na cumuwaaroo. I ka ɲiŋ wolu le ko le samba wo si, wo maaɲaa siifaa teŋ doroŋ. Wo siifaa teŋ doroŋ. Aduŋ mu ali faŋo la kodoo le ti. I ka naa i ka ali sadaa wolu le tukuŋ fanaŋ ali faŋo la kodoo, i ka wolu bondi i ka ali sadaa la. Ali ko ali te a ko accept. Saama ali naa sii, ali be wuuri la, ali be woosii la. Tous. A ka meŋ be faa la kuma kenseŋ a te ali dahandi la. Tooroo doroŋ. I la wulu seefoo doroŋ, Yaya Jammeh be bankoo taa la jawara bulu waati. Maani bootoo 250 ye a bo wo to. Luŋ miŋ Yaya be bankoo taa la Yaya Jammeh bulu. Wuloo ka naa la ka a fo Yaya be bankoo taa la jawara bulu waati miŋ na. Maani bootoo dalasi 1000. Hadamadiŋo ka loo ko wulu ye a fo ko heerata duniyaa. Ko Adama Barrow be maani bootoo taa la Yaya Jammeh bulu waatoo miŋ na. Wo fanaŋ be wo taa la bulu, bankoo taa la Yaya Jammeh bulu waatoo miŋ na. Maani bootoo be, a ko 1115. Moo ka loo ko wulu ye a baa fo. Ntolu dindiyaata ɲiŋ Jawara jamaanoo, n maŋ karte faa, bari Jawara la mansayaa la 94 ŋa wo bee kalamuta feŋ, so bee 5 noo la. Ite ka naa loo i ka a fo Jawara, wulu jumaa le bi naa loo duniyaa kono, i ka a fo ko Jawara la maraloo kono, Yaya Jammeh be maani bootoo waatoo dalasi 1000. Muŋ ne ka NPP wulu diŋo ke ko wuloo ti teŋ, a ka hani ala ɲaa ka wulu ye a baa fo Amerika. I faŋo ka a je i ka miŋ fo wuliyaa, i ka wo le fo. Nduŋ ite faŋo mansa, i ye a je Adama Barrow faŋo de ko, a ye tapaleyaa niŋ bandiyaa nakaroo be siiriŋ wo le la. Ite ye wo loŋ ne, Adama faŋo ye wo loŋ ne. Ko a be siiriŋ ɲaameŋ teŋ, a maŋ tara siiriŋ tiliŋo niŋ tooɲaa kono. Saayiŋ wo le mu ɲiŋ ti misilime diŋolu be tara la ka moolu nakari. I ka faniyaa baalu fanaŋ fo. Wuliyaa baa kato i ka i ɲaa biti ka wo fo. Ite ko moo misilimoolu, i ka muru kuwolu la kodoolu suuɲaa fanaŋ. I ka tapaleyaa ke. I ka bandiyaa ke, i ka i la kodoolu saŋ fansu niidiyaa feŋolu la, i ka tara baluu la wolu kono. Wo mu muŋ ɲaatonka siifaalu le ti? Gambia diŋolu, ali bee ɲaa be a la. Wolu be ɲoo sabaŋ sabaŋ ne to, ɲiŋ ɲaatonka siifa jaŋo miŋ be ɲaato, moo bee maŋ i ɲaa tiliŋ wo la, wolu dammaa le ka muru, i be ɲoo sabaŋ sabaŋ. Ali maŋ ɲaa tiliŋ, moo bee maŋ i ɲaa tiliŋ ɲiŋ na. Bankoo opposition bee ɲanta i ɲaa tiliŋ na ɲiŋ ne la. Bari jombutu jondiŋolu le maaɲaa, niŋ i lafita a je la ɲiŋ maaɲaa siifaa le mu. Bari a be sarangiri je la ka miŋ dii i la itolu la, haasidiyaa niŋ jawaa niŋ konnanteyaa, itolu be wo tiliŋ kaŋ ɲoo la. Wo be baluu kaŋ doroŋ. Wo be ali naani ko wo ali muta too le wo ti. Billahi. Non. So woto niŋ a be wo ɲaama, wo le mu ɲiŋ ti ko moolu le ɲanta ka naa ke polling agentoo ti. Fo moolu le taa findi diaspora. Aca, maale man na, maale foloo. So woto wo le be jee, wo le mu kuu ti miŋ ye a loŋ ko wo le be ke la. Moolu bee finti ŋa taa siiraŋo, Ba Ousainou Darboe be sii la. Wo te taa moo je campagne la de. UDP diŋolu, Gambia diŋolu le be wuli la. Bankoo be miŋ be ko niŋ i ye a tara noo ko ite ye balafaa soto Gambia, i ŋani soto Gambia. I lafita Gambia bo ɲiŋ kono. Wo moo bee wuli, ŋa ɲiŋ bondi ɲiŋ teemaŋo to, ŋa niyo la ŋa a bondi jee. Feŋ maŋ sila la duniyaa baluwo kono fo ɲiŋ UDP. A maŋ tara silandi be UDP le ma niŋ Ousainou Darboe le ɲaatonka be silandi wo la. Wo le ye desperate be silandi wo la, be kijoo tee kaŋ, niyolu be toora kaŋ. I la kuma kalantaŋ fo bee mumee la be moo la. Woto Gambia diŋolu bee finti i deta ɲoo la, ŋa taa ɲiŋ ne mewolu niŋ kiyaamaanoolu bee. Ŋuri ŋaara miŋ be ali teema ko, ali wo bula jee, ali bee taa campagne la Ousainou Darboe tooyaa la. Adama Barrow campagne ko Ba Ousainou tooyaa la 2026, 2016 fo a siita. Ali bee ɲaa wo jaŋ koteŋ. Ousainou Darboe le mu faamaa ti, Ousainou Darboe le mu feŋke ti, Ousainou Darboe le ti, Ousainou Darboe. A bee ko la wuuroo ti teŋ. Wo fisiriwale diŋo moo si naa mutu kuŋ fanaŋ. Wo ye naa fo ko siifaa mununta ɲoo muta ko samana. A te possible noo la. Woto miŋ be jee, moo baŋ Gambia bankoo bee UDP, Ousainou Darboe ye wo le je. Wo Ousainou Darboe wo le mu. A ye miŋ fo wo le mu. Saa le mu kuuraŋ jaabo, ali maŋ a tankaloo. Wo saayaa, ali maŋ ali naa jamfa la. Woto Ba Ousainou ye a ma Mandela la ŋaniyo meŋ be Ba Ousainou, wo le tambita Mandela faŋo taa ti. Parce que Ba Ousainou faŋo si sii jee le faŋ sanji 2, 3 fo a ko n ko nte feŋ keta la. Haa. Bari Gambia bankoo bo ɲiŋ ŋa ta, a ye miŋ fo naa ko fanaa maŋ, fanaa a ye miŋ bee fo fanaa Gambia wo soto ko la Ba Ousainou ka be daa la, opposition yaa la, Gambia la, fanaa Gambia wo soto la. Gambia diŋolu ye kayira soto. Tankoo bundaa la, jaata kendeyaa bundaa la, londoo bundaa, karamdiŋo, senoo, agriculture bundaa la. Miŋ si ke security feŋo bee bankoo, Ba Ousainou fanaa ye a je, wo mununta ɲoo, ate bankoo lelu maa duniyaa kono, wolu be wo kayiroo meŋ kono, miŋ practice Ba Ousainou lafita ke la Gambia. Gambia diŋo, muŋ ne mu n na problemoo ti saayiŋ? Woto please, ali ŋa finti, Alpha Ba ɲiŋ, ŋa a la ɲiiɲaajoo miŋ to, Adama Barrow maŋ a la ɲiiɲaajoo, keta fisiriwale baa kataŋolu ti a ye. Wo fisiriwale saayiŋ karanta la ŋa wo je le, ɲiŋ keta ɲe kawandoo le mu ɲiŋ ti, ɲiŋ mu university le ti. Adama Barrow daaji ko ŋa wo je le, a beteyaata teŋ ne. Adama Barrow, naa fo ɲiŋ 2026, lafita wo le la. Haa, ŋa ate loŋ ne bituŋ miŋ maati ŋa a loŋ ne, ate le nambaroo niŋ kuu jawoo miŋ bi naa boyi la a kaŋ, fo a niŋ Ala miŋ be a bulu ɲoo to de. Woto baayi le mu ka bada. So woto keta ŋa karaŋo le ti saayiŋ. Keta Gambiyanoo bee karaŋo le ti. Ate maŋ karaŋ de. Nte karanta, Adama, Yaya Jammeh karanta, Gambiyanoo karanta, bari ate maŋ karaŋ de. Wolu karanta, bari ate maŋ karaŋ. Ate ye karaŋ londoo le la fantolu ye. Moo siifaa miŋ maata ti. Ntolu te duniyaa baluwo kono, nato ŋa Ala daani lo, moo ɲaatonka siifaa naŋ na bankoo mara. Woto ɲiŋ keebaa ɲiŋ Alpha Ba naŋ be bamba kooma, i ko niŋ i be sembe la, i ka sembe sitoo la, julu kuwo si bo a la, naa kuwo si bo a la, sita kuwo si bo a la. Woto wo le mu Ba Ousainou ti. A ye miŋ fo, fo wo le mu de. A daa maŋ muta, a siŋ maŋ muta, a bulu maŋ muta, a ɲaa maŋ muta. Billahi, ɲiŋ palaasoo ate jee le mu, ate doroŋ no koolaa moo nte. Aduŋ niŋ moo wo moo tonko tonko te ɲiŋ na, niŋ ite bita i la fudoo si ke i taa de. Moo wo moo niŋ i kummaata ɲiŋ, i keta ɲaaɲaa, niŋ ite bita ite taa. No problem. Niŋ i lafita fansuŋ patiiroo ye a loo, moo le mu ye dahandi woto la. Bari diyaamu siyaa, diyaamu kalanta moo daa to. Niŋ miŋ lafita fansuŋ patiiroo ye a loo, UDP maŋ moo forcer ka ɲapi kaŋ ka i kurunta naŋ diyaakuyaa. No. Niŋ i lafita fansuŋ patiiroo, niŋ i lafita demande ko be loo, ye loo ye diyaamu, kana moolu be dende la dende la, ye diyaamu le, diyaamu seni, diyaamu nafaa te a la. Loo duniyaa bee teŋ public, ko n fanaŋ lafita loo la le. Ye i la tikoo fayi fiiloo kono. Niŋ miŋ lafita tikoo la ye a sika. Ye i la naafoo fayi fiiloo kono, niŋ miŋ lafita naafoo la ye a sika. So, ali a jiibee kunoo siŋo la dampoo miŋ ye baa nafaa la faŋo la a loŋ. Billahi wallahi ɲiŋ keebaa niŋ caaka Adama Barrow maŋ sila la duniyaa baluwo kaŋ niŋ saayaa jalaayi. A ye siloo miŋ ke ɲiŋ Ba Ousainou, because a maŋ tara tooɲaa niŋ tiliŋo kaŋ, wo le la i be a fo la fayi ko, m be bori la, m bi taa Mauritanie, m bi taa Bunjawo to, a la moolu be wo fo la fayi, because daaji ke jawoo miŋ baara. Nduŋ a be a niŋ Ala la teema, a maŋ tara a niŋ Ousainou Darboe teema. Ousainou Darboe maŋ soolee la feŋ na. I niŋ luwaa le bi taa feesi la, i ye miŋ ke, i bi taa wo le soto la. I baarata miŋ na, Adama i be wo le soto la. So Ousainou Darboe, aniŋ a la moolu le ɲiŋ silaŋo bee muumee la, a be ɲiŋ kuma kalantaŋ foo miŋ bee la teŋ, kuma sotobali foo miŋ na teŋ, a benta fee de fo le daaji ka sunkaŋ ne, daaji ka jawuyaa miŋ ye a baara. So woto Gambia diŋolu, Gambia partiyolu, opposition party, ali naa kafu ɲoo ma UDP, ali deta UDP la ŋa bankoo bondi ɲiŋ kono. Ali buka ka UDP la, ali ka a ke faŋolu la de. Billahi, bi tambiro kono ɲooboruŋo le mu. Ali kuŋo ali ka a koo le. Opposition party party be Gambia kono, i maŋ naa kafu UDP ma. Billahi, i ka a ke i kuŋo le, i la dimbaalu la saama tiɲaaroo, Gambia la koleyaa la lafaa, i ka a ke i faŋolu la. Ali si a jiibe ali faŋ fee. Ok. Bari UDP la executive wolu niŋ na mayorolu niŋ na chairmanolu, councilolu. A UDP diŋo be ali bee deta ɲoo la keebaa ɲiŋ ŋa taa siirawo ɲini ŋa a samba naŋ. Ɲiŋ ti taa yaŋa yaŋa la moo ye de. Wallahi, ali ŋa finti ŋa taa ɲinindiro la ŋa a samba naŋ keebaa jee taa State House ɲaami. Ŋa niyo la, niŋ Adama ko dameŋ to ŋa a muta wo to. Wo le mu ɲiŋ kayiroo ti. Yoo, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. N ka Binta Dabo Die Hard, United Democratic Party diŋolu bee, n be ali bee kontoŋ na, ali tooɲimaa niŋ ali kontoŋ senoo. Bii juma luŋ baa la, moo be duniyaa daa daa, Ala si kayiri ke n niŋ ali bee, Ala maŋ na jumalu siyaa la, juma kuŋolu teema, juma baa niŋ jaata kendeyaa niŋ suturoo niŋ tankoo niŋ kayiroo. Ala ye ke n bii Alamaa batoolu bee muta la kayiroo kono, Ala la mansabaa kaŋ. N na UDP mansakundaa, hameta miŋ na, Alamaa Ala ye n deemaa, Ala ye n sawoo ke n ye. Ala la mansabaa kaŋ, subhanahu wa taala. Yoo, n be kumoolu moo kaŋ UDP diŋolu. Yiriwaa le mu, ɲaatotaa le mu, kayiroo le mu, kafoo kay, kafu baa siyaata ɲaa, warata ɲaa ɲaa kay, ɲiŋ kuu siifaalu. Wolu buka bo jee, bari duŋ kay, bee tuta kacaa la, ko denna kuu le mu ɲaa la foo le ti. Bari UDP diŋolu daal, niŋ 100 mu kay, n si a fo doroŋ 95loolu bee be miŋ to kay wo, wo le mu n na ɲiŋ Alpha Baba Hussein na kuwo to. So moolu bee tafoota miŋ na, wo le mu ɲiŋ ti ko, ɲiŋ moolu bee biriŋ Taalibe, Rohey Malick Lowe, Landing B Sanneh, Yankuba Dabo. N ko ɲinnu bee taa kampaaɲoo la. Aduŋ ka i la kuwolu korosi ka Ousainou Darboe kooloo kumoo fo jee. Pour Ousainou Darboe 2026, n ka ɲiŋ ne moyi. Woto niŋ wo be ŋaniyolu kono, ka taa fo n na executive bee muumee la be ali kampaaɲoo ke, ali ye finti, ali ye taa Ba Ousainou, ali ye taa ɲinindiroo la. N na karamoo baa ye a fo jaŋ ne. A ko, m maŋ a loŋ, UDP nkoolu, Ousainou Darboe te ke la ali ye fenkoo ti. M maŋ a loŋ ɲaadi, sunkalaŋo, ate le ɲanta ke la sunkalaŋo ti, Ousainou Darboe, wo ye ke fenkoo ti. Ate le ɲanta ke la sunkalaŋo ti, Ousainou Darboe ye ke duuraŋo ti. Voilà. Duuraŋo, i ye a loŋ niŋ i maŋ furufurulaŋo bula a kono, i ye a furufuru, a buka duu. Sunkalaŋo fanaŋ niŋ i maŋ a maa, a buka duu. Atolu le bi taa dundi la naŋ Ba Ousainou Darboe be mu duuraŋo le ti. Niŋ a maŋ ke kinoo kuŋ kaŋ, a buka diyaa. Woto miŋ be jee, UDP diŋolu, UDP mu moo bee wuli ŋa taa Ba Ousainou ka taa ɲiŋ siiraŋo 2026 election, moo bee ke tee sitilaa la. N na ɲiŋ chairmanolu bee muumee la, n na mayorolu bee, n na ɲiŋ councilolu muumee la bee n ko, executive bee muumee la bee, moo bee ɲaa tiliŋ Ba Ousainou ne, Gambia diŋo bee. A ɲiŋ opposition party le bee ɲaa tiliŋ UDP la ka naa ka kafu ɲoo ma, UDP la siiraŋo be taa ɲaameŋ, bee ŋa loo ŋa n tee siti. Ŋa niyo laa. Tapale tapale kana bundaa to, moo bee loo ŋa a block. Aduŋ moolu minnu ye a loŋ ko be diaspora fanaŋ, wolu le bi taa ke la agentolu ti. UDP be pareeriŋ ne de. Ɲiŋ agentiyaa Gambia, niŋ Gambia diŋo miŋ be siiriŋ Gambia, wolu be ke la agentolu ti, ka tara miŋ be siiriŋ jee, a maŋ tara ke diaspora, niŋ a be ke la jee fanaŋ. Wo be ke la lannamoo baa ti miŋ ye a loŋ ko a be ke la wasalaa baa ti. A be Gambia je la. A be UDP je la. A be a niyo la tankoo je la ɲaameŋ. Kaatu Adama Barrow ka cross in 2026 niŋ tankoo to. So woto kuwo be tambi daamiŋ to, wo moolu le bi taa ke la polling agentolu ti. In Europe jaŋ to miŋ be diaspora, moolu le wolu be bo la jaŋ ka taa ke agentolu ti. Hani Adama Barrow 5000 euro dii miŋ na, i be a fo la, i be a cemu la kati la. Bari miŋ ye tara siiriŋ jee, moolu bula agentiyaa la 2021, miŋ kuu siifaalu minnu keta moolu la. Woto kana happen kotenke de. Woto diaspora nkoolu le bi taa ka taa loo agentiyaa la jee. Hani karte maŋ a fayi, niŋ miŋ registerta jaŋ, niŋ wo tema voters card be i bulu jee le, i ɲanta ka karte fayi jee, ka taa fayi la karte fayi, wolu si taa, wolu ke agentolu ti. Miŋ ye a loŋ ko ite duŋ, a chance be i bulu, i la kayitolu kuwolu bee be koroke duŋ, waati moo baata noo ko, i si taa noo le. Ite taa ke polling agento ti. Ite niyo la i la bankoo, ite taa ke polling agento ti. Diaspora nkoolu, ite taa ke polling agento ti. Hani Adama Barrow 10,000 dollar ko le bundi, i ye a cemu la kati. Nte na bankoo la jee. I la fucking euro shit. I la dollar shit, pound sterling shit, mante bondi kanta faliŋ jaŋ. Ala moo morondi noo wo ti. Bari ka a fo m be Gambia diŋolu bula la, UDP paree miŋ be dame paree duŋ kuwo bee la. UDP diŋolu be diaspora, wolu le bi taa ke la polling agent, i ye i niyo laa saayaa. I ye i niyo laa, wo le be ke la. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ali naa naŋ, ali jamaa baa, ali ye naa ke ɲiŋ na polling agentoo ti. Parce que ɲiŋ fondinkewolu, i jamaa baa be jee, wolu maŋ kuu bondi moolu kaŋ jaŋ de. M maŋ a fo ko mennu be polling agentiyaa ke, i bee keta wo le ti. Diyaamoo maŋ diyaa. Bari jamaa baa be jaŋ, niŋ wolu ɲaa ye n faa Useni je leŋ, kamera loota i kaŋ, i ye i faŋ tikkandi, i ye i faŋ ke dookuulaa ti. Mennu mu dookuulaa ti, they don't want to give chance to those people. Itolu meŋ maŋ tara dookuu la, A ye a tara misonoo le be itolu bulu, itolu le ye i faŋ marandi kuwo bee la. Wo le ye a tinna n ko United Democratic Party, every individual meŋ ye a loŋ ko i be ɲiŋ patiyo kono, m bee le ŋa n na right soto, m bee le ŋa n na ɲantoo soto. Puru niŋ ŋa kuu je meŋ ye a loŋ ko a maŋ tara taakuu kaŋ, ŋa a faata. Atolu le 2021 election, atolu ɲiŋ fondinkee la moolu mennu ka ali faŋ tikkandi. Niŋ ali ye Pa Ousainou je, niŋ ali ye moolu je kamera naata, atolu le ye moolu feelindi. Biriŋ ali ye a loŋ ko a feelita, misonoo be ali buloo kono, ali bee yeemanta. Ali ye ɲiŋ keebaa dammaa fili jee. Bari wo le te ke la noo koteke. So wo le ye a tinna a beteyaata, a kummaayaata baake. Diaspora, ali ye naa jaŋ. Ali jamaa baa ye naa, because niŋ ali maŋ naa, ali ye ali niyo laa, m bee ŋa kafu ɲoo ma ŋa n niyo laa. Ɲiŋ fondinkee, wolu be meŋ to, wolu be wo to le de. So, ntolu meŋ mu ɲiŋ diyaamulaa ti, ntolu be looriŋ. Ntolu le be looriŋ ɲiŋ alifaalu ye. Anduŋ ntolu le be looriŋ puru 2026 election o, niŋ Ala subhanahu wa taala ye n so a la, niŋ n ye sii a la, Ousainou Darboe ye tambi. Ousainou Darboe, Darboe Jula Sankaranka, a bataata ɲiŋ bankoo ye baake le de. Woto moo ti naa naŋ jaŋ, biriŋ ka bo naŋ wo alifaa kafoolu, ka taa Kemeseng Jammeh wolu, too foo maŋ diyaa, bari n si ate too sama naŋ, Ba Amadu Sano wolu. N faŋo aniŋ n faamaa Ba Memba Tambadou wolu, n faa le mu i bee le ti, n mama le mu doo ti, Kemeseng wo mu n mama le. Fondinkee ti naa jaŋ, meŋ be wolu la dookuwo ke la i ye zero. Woto ali naa naŋ, ŋa kafu ɲoo ma, ali ye n na karte secure. Nte Binta Darboe kawandita le de, n buka diyaamu niŋ niidiyaa fanaa la. N be Darboe Kunda le karte fayi luŋo, fo fanoo keta kuroo ti, ŋa actionoo meŋ je ɲaa la. Yaara faŋ, yaara faŋ, these people, they have mission, but their mission is not going to be complete in UDP. Baa kiliŋ, faa kiliŋ, naa kiliŋ, wo le be tara la UDP. Anduŋ alifaa kafoo, ɲiŋ Ousainou Darboe, aniŋ a la tiimoo moolu, aniŋ UDP, n be looriŋ wo le kooma. Moo te moo filindi la noo jaŋ. Atolu wo UDP diŋolu mennu be balandiŋ, atolu maŋ soŋ. Moo maŋ ali fanaa muta kuu la, atolu ye tara ali la sombaliyaa la jee doroŋ. Bari moolu fanaa be diyaamoo meŋ na, i be sondiŋ i ɲaa ye meŋ je, ali fanaa te moolu balandi noo la wo la, n fanaa be wo fo la le. Niŋ i maŋ meŋ loŋ, a fo n maŋ a loŋ. Niŋ i ye doo loŋ fanaa, a fo nte kaari ye doo loŋ ne. I fanaa te a bee loŋ na, doo ye doo loŋ ne, doo fanaa ye doo loŋ. Tuma doo ntolu mennu ka kuma ŋa meŋ loŋ, aniŋ ŋa meŋ je, ali maŋ wo je. N ko Adama Barrow, a ye n disappoint jaŋ ne, 2021 election o. Duŋ fondinkee jamaa baalu le bi jee. Atolu le ye a tinna moolu feelita. Bari UDP ye a kata, ye a kata, ye siŋo loo. Biriŋ meeyoo karte fayolu niŋ kiyaamaani karte fayolu niŋ dipitee karte fayolu, because dipitee karte fayolu jamaa le kamfaata wolu ko i te taa, ɲaa kiliŋo ɲaama le mu. Wo nanta a tinna dipitee meŋ ɲanta soto la, alhamdulillahi, bari ŋa sotoroo ke le. Bari ɲiŋ kiyaamaanoolu, moolu ye i niyo laa, sunkuruta, ye i niyo laa. Woto ali naa naŋ ŋa kafu ɲoo ma, moolu ye i niyo laa koteke, bankoo ye bondi. United Democratic Party mansakundaa ye loo ɲiŋ bankoo kaŋ. United Democratic Party, wolu le se ɲiŋ bankoo bondi noo. United Democratic Party, wolu le se ɲiŋ bankoo bondi noo. Ɲiŋ alifaa kafoo moolu, mennu ye a loŋ ko political scientistolu le be i kono. They have experience and i ye right soto le fanaa puru ŋa i tambindi. Alifaayaa, buuɲaa niŋ respect ko le ɲanta dii la i la. Bari moo ti naa naŋ i ye alifaalu samba, i ye naa muna, i ye a fo i be wolu siŋolu kolobosi la i koto. I ye naa naŋ i be bitiriŋ. Niŋ i fintita i ka kumoo meŋ fo, aniŋ i be questionoo meŋ dedaa kaŋ duuma, i maŋ kiliyaa. Moo te moo nee la jaŋ koteke, wo daliiloo kamma, ntolu be finti la naŋ ne. Meŋ mu tooɲaa ti, m be a saata la le, woto ali abaraka baake, ali niŋ ali baadimmaa lem Binta Darboe, die hard of UDP, kumoo maŋ diyaa, niŋ a tara duŋ fanaa m maŋ a fo ko ali si yamfa n ɲe, ali abaraka.